Haste hapang Tripura haste no twiwi jeswk hamkraini kok saphano kwrwng kwrwng thaini hachuk beremo tabukbo hamkraini sepsap rwjakya. Obotwino chini mangpili o kasai phaikha Tulasikok RD block ni bisingo khopjak Behalabari Panchayat amchaini Sukhia hachukni lukurok salbrumno jwngjal bai tongkesebo tongwi tongmani. Kamio chwngphreng kwrwi, twini sep kwrwi, lama hamya, Tulasikok RD block bai khopjak phano lukurokni jwngjalno supungwi rwjakliya. Kamini khoroksa umor chakra borokni jwngjalno twiwi kokthumnarini bwskango sawi khwna rwkha, bo tamo sakha, khwnai naidi chini mangpili o. O, khajani takhuk tei bukhuk song ang tini phai sok baijak Sukia hachugo. O jagani lukurok bahai khe tong, bahai khe cha hinwi tini naina phaimani. Ang koktwma thumnai ba, bo jaga bo bahai tong, bo bahai cha. Obtwi rokno phunukna hinwi chwngba koktwma thumnai wngwi mangjakha. Hinkhe chwng haino hai tini Sukia bario phai sok baijak Sukia hachugo. Hinkhe borokni khuktwi khwnai nailaiano. Borok tini tamo sa? Ayungni sinimung rigadi poila. Ani bumung khai Omero Debbarma. Hinkhe nwng oro tongmani bisi bwswk kakha? Chwng wngkha 6-7 bosor, ba 17 bosor wng tongkha oro. Acha. Huk khai chao. Twi rok manthokya, school kwrwi cherai rok bo, current kwrwi, abo hai wng tong ta. Ei current rok manthokya da nongo jaga rogo? Twi kwlai bai no gairing nok tangwi ma tongjago. Gairing nok tangwi ma tongjago na? Nok le phaina le twi rok nango. Oh. Nungna bo chwngo hakhe rok thangwi. Twi rok manthokya? Manthokya. Thana se adha ghonta rok somoi nango. Mane adha ghonta somoi nangkhai. Som somoi twi manthokya se ma tonglaio. Somoi nango na? Birat chini oro. Belai kosto o tongo ta norok na? Kosto o se tongo. Current rokni subida se kwrwi hinkhe? Current bo kosto se sok phaiya. Sagra de yong nini tam somosya? Ke tam thakina sa, iko ang bo boi baksa no kesa boi tongo, hachugo no huk kwrwi ja ba. Hingkai boi baksa hugo phaiwi mairok kaiwi tongjago. Hingkai hai phano se twi ni kisa manthokya, osubida wng tongo. Yong tongo de, obo jagani bumung tamo? Sukiabari. Sukiabari bo block bai klai? Mo khaito chini Tulasikok borok RD borok no kwlai na. Ponchayat khai? Ponchayat khai tomo Behalabari gaon soba kwlaio. Nini bumung tamo, sinimung tamo sagadi? Ramcharan Debbarma. Ramcharan Debbarma. Obono nini para na? Para khai to, mul khai alka khai to, em Purbo Behalabari se. Purbo Behalabari. Hinkhe oro khai tamo khlai tong? Oro khai borok baksa no iko ang huk rok khaiwi tongjago ta. Huk rok khlai tongo.